El a bay hopi bon. E viahe nos a haya un tiki contratiempo si, pesey nos a yega un tiki mas laat awe, pero e prome e proyecto mes ta masha hopi leuk mes, nos a siña algun werkvormnan mas nobo y vooral nan cultura, nan manera di traha den e basis y e secundaire scholen ta ta hopi apart tambe. E muchanan a ricibi un tiki mas vrijheid, nan ta tin un tiki mas palabra pa bisa di kiko nan ke siña y kon nan ta bay riba dje ku proyectonan y e manera ku nan ta ta hopi digitalisa y e kon nan ta aplike esaki ku e proyectonan ta ta hopi leuk pa wak y mi ta spera ku pa nos tambe por haci'e na skol y tambe pa mustra por ta otro di mi coleganan por ta ta algo leuk pa nan tambe haci. Te awor nos ta cansá, nos tin buelo hopi largo, pero e sintimento ta cu nos ta gradici e oportunidad vooral pa haya e chance di Erasmus cu SKOA tambe a yuda nos cune pa nos wak un otro parti cultura cu su parti di onderwijs. Pasobra na Aruba nos ta conoce hopi di nos manera, nos a conoce manera di Hulanda tambe y e ta un honor eigenlijk pa wak un otro parti di IJsland cu bo no ta imagina nunca bo ta bay na dje y toch bo ta haya oportunidad pa pa observa Pa pa wak kiko tur nan ta hasi diferente i wak kiko ta pas ku bo òf no i pa apliké kinan tambe ora ei. Manera den mi kaso mi a gusta ku nan ta traha hopi ku Padlet i nan ta ta pone e muchanan ta independiente, a nan ta kis tambe kiko nan ke siña. Ke men mi ta duna un ehèmpel awor ku stel voor ku bo tin un lès di geschiedenis, e topiko ta Guera Mundial i nan ta bai e ora ei nan ta por lesa òf nan por skucha algu òf nan por skibi algu. Ta bai tin diferente konan den siman ku nan por hasi i a nan ta kis ki ora pa hasié, pero na final di dia tur di nan ta wòrdu trahá. I ora e muchanan tambe ta sinti mas manera, ey, awor mi tambe tin mas derecho den mi mes un doel eigenlijk pa si mi ke hasi sierto konan mi por hasié awor, pa e ora ey nan por yega, tur mucha ta yega na mesun e doel na final tòg. Awor kiko bo ta kargá ku konosementu? Mi ta imaginá bo ta traspasá esaki tambe por ta na e koleganan ku no a bai òf no por logra bai. Korekto, nos mester bai traha un verslag awor, un relato di tur kos ku a pasa. Esaki ta wòrdu mandá na e persona enkargá pa risibí tur e relatonan aki, tur e verslag. I na final e persona aki tambe ta bayendo awor na yüli huntu ku un otro grupo i nan tambe ta bai traha un relato i a base di esaki un eindproduct ta wòrdu traha. Awor na IJsland nan ta pasando den un crisis, vooral ku awor frontera sera einan tambe awe mainta i ku volkan a rementá, tin hopi aardbeving ku ta pasando rònt, kamindanan sierto kaminda a habri, e Blue Lagoon di ora ku nos yega djaluna kaba tabata será paso e volkan ya kaba ta ta manera aktivo. Kimen tin hopi konan ku Naturalesa, bo mester sa, no ta algo den nos man y locual cu a pasa toch, nos ta gradici cu nos a logra sali na ora y e otro hendenan di Erasmus tambe a sali na ora y cada un a yega nan pais safe and sound.